Menteri Berdikmi Yaktanat kami lekai ke Sorkar Jala Bak Bantai Do Lingdo dak jigso kmen ulok pedang burom mik samlai lekai mutai ki belawan pai syakat jala hak step ke arpoitrik nopra arjar poi haying sa jungu kini ki samlai lekai mutai kidang hiari next step nak jingwan yakun hak lempung ke balong ha Manipur na duk handru trik hadu ka khanai trik mentau benahi na pedang ki samla kan thai bat senrang kil dan laingut ki belayo ban khuri katak maksiat nalor ki belayo ya kitak ma rupa bat renong Uba Angela Sun, Presiden Kemutai Association of Meghalaya, ulapun pau ke jengai kuble yu menteri yu berjuai ketika yang ketika mon syaki kena lekai. Ulapun pau jingso kemen bantip bau menteri hi ulasim kia ban yakren bat Meghalaya State Olympic Association ban sim jing itu ya keji lekai mutai. Dari kejilai jungi hantai gilong kena ikut kan ngilai bangun. Dan angta apa yang kejilai kai jang po Manipur kepada National Muay Thai National Championship gilong Manipur kebalong nado kan terik haru khat dai de kena jungi le kai bang tai ngila bon ra yo gol lightly silver brutally batu bronze brutally de nak lek senrang kit ni yo lightly gol naki kena kan thai ki yo brutally yo in na silver dai itu lah light silver light bronze tenang ta ngidon mat ki official hang niru ngidon ni usar masuk Belawan makani nam taka national berpendek berarti kekus hapo Thailand hapuket sila long qualified melong lapas melong kumu national international referee judges tena kali yang kari India ru kelajit yang ngaru kumu commissioner nam taka referee and judges hapo India bat ngila cajit ru laingut napo India ban represent ya kaneka international world Muay Thai championship kaban hapo UAE Abu Dhabi hau sipau terik jom nanya hadu ka arpui terik kita kerteng gelong mengawa antilusun we de mohon semua sawale na ko MP bat we de ba sarsuk pensuk lang wan iro cha le sen lang ya kan go world championship khamtam na kan ni le go world championship ni yo ban cha seleng rumut piklalong ba ni hab le tangar mut Kegiwe gigi kalau musibun gigi ini dulu wala kata kalau sport mesta ulai kalap tingti ulai rap ini gini kibele stay nyeli no arngut pure free judges with arngut players musawu nakan ni te ngasngoban ai play sport mesta ba lai rap roi por perhadi mata apa ngeli pesannya nika nasional jong kanika nasional untuk Manipur bat ngelai pun krek na dong sedong bat ngangek skam ba mdai tang ba kene kasin ngin yai ya trai lang rengkat ikun samla wadon ka sap kopang bat ka sarkar ban promote shisha ta ka jingle ka sport jala jung mdai tang kita ki mdai tang ba football kan dei ka sport sebelum number 1 henry baru gi disiplin ibang iba ki kena jung gi don sap bat nga i shisha ya ka mensim ikun gadon tambang gi don kampat kai ka bakong san ya gi don kam disiplin Nah, keren baik ya kata ni Suifi. Namar ngalong kum ni mentar di tang pangaya syak berdisiplin. Ada syak main adalah syak tim dah ong kum dulu ngasngap baik. Tambangan ring ong tang tadi ke berdisiplin. Kaban kentiu syak ini. Lada ka aku ar keburam ngawing pingidan dai. Kelairap lupa. Kebekongsan mentar ya ke asusian kedegai. Ban affiliate bat ke MSUI. Kuat na tu aku. Ha? Baca kani kan itu IP hapo ka exco jong ka MSUI ngalada kerensya bandi ban affiliate no ya Muay Thai. Maksudkan sekretari kinong kit ka mahmat penbiang ikut keselana dong sedang. Bandum don kanu ke jingwo. Kanum don kanu ke jingduna. Penbiang pina dong sedang. Ya basaan le ma. Namar pi le chino. Pidai kido isnam jongi. Kumdo gini kindon sabar jong ka MSUI. Nang bangin yo ban ai jingrap ban ai jingrap na oi ko shoi po nang bangin pelong jingle kai la menta next year ngin reki ka jingdap sanpos nam ngidon kam ban pelong tournament te ka Muay Thai kan num dan tournament ka pamla long pi ni le kai chendo ta ka po ti kwa kini gi don benta baro ban yo ban le kai